Mirá. Ah, sí. Mirá esto. Claro, no entienden nada. ¡Qué guacho! Mirá. ¡Vamos, Betún! Bueno. Ahora te quiero ver, ¿eh? Mirá, Betón. Va con todo, ¿eh? Mirá. ¡Es un guacho! No es un guacho. El perro ideal para el enano feudales. ¡Che! Mirá, no, no. No, y a estas dos. Nada, ahí las vio, mirá. A ver, a ver. Nada. Ahí va. Mirá. ¡Qué lindo Es es! un guacho. Ahí va otra vez, ¡A la misma! No sé, sí. Me mata. Pero no le va a hacer ni una Vuelta. Y le afanó el corpiño también.